Halo sahabat Aneka Mesin semua. Kali ini Aneka Mesin mendapatkan kepercayaan untuk menghadirkan mesin packing terbaik untuk produk kopi bubuk. Kopi ini dikemas sachet kecil satuan seperti ini. Dan di video ini adalah proses pengujian terakhir sebelum mesin dikirim ke tempat konsumen untuk pengemasan massal di sana. Mesin pengemas kopi ini memiliki fitur pengembung, sehingga kopi yang dihasilkan memiliki bentuk gembung seperti kemasan makanan pada umumnya. Dan tentu saja jumlah kopi yang masuk dan juga tingkat gembungnya bisa diatur ya guys ya. Yuk konsultasi gratis bersama Aneka Mesin.